Udaipur Killa amchai Chamiling Thanda Sera kamini simi wanjwi basai thangmani thanglaisu lama. Kwcham hapang tongphuru mungsa lama kaham manukliya amchaini tongkosong lukurok. Phiyaba tabuk lama kaham manwi lama kaham twi himbai tonglaikha. Lukurokni bwkhani kok sawi khwnarwkha amchaini MLA Rampodo Jamatia ni saktharmung bai amchaini lukurok thanglaisu lama kaham mankha. Lama simi kaham manliya o amchaio. O kamio nungjaknai twi chwng pherang jotono manbaikha hwnwi sawi khwnarwkha kami amchaini lukurokno. Para kwtal khadro phiko jotoi khung chitham nok nukhung tongo. O kami amchaini lukurok jotoni nogono tabuk chwng pherang chwngjak, nungjaknai twi sogwijak tei lama kaham manjak MLA Rampodo Jamatiani charwi. Obono sai tonglaikha kami amchaini lukurok. Nai naidi chini mangpilio. Ongkheno chwng nukjakmani nangmani hwnkheno onek bosor wngwi je chini oro Wanjwisi kami o mane mungsa bebostha kwrwi. Hinkhe chini BJP sorkar ni uddog bai chini sir Rampodo ni saktharmung bai tabuk je chini oro para o current hoito suru khlaiwi rasta rok belaino kaham khe rwphaijak ha. Hinkhe o bwkha tongthokmano twi chwng norok bai nukjakmani mane chwng ma ringkha ta. Age bo mai tongmani o lama rok, o lahar? O rasta age tongmani omo no bolong lama. Hinkhe boni yagulo mane itsoling khe wngha srasa bo o aigeni molo. Hinkhe omo khe taklai takno khaijago. Hinkhe ta omo kheno Killa to Thanda Sora o omo hai kheno ekdom rasta kaham, machine bai swnajak, bike chalogwi bo kuno omo wngya, kuthuk katha wngya, ekdom hai omo hai kheno thango rasta. Hinkhe boni loge loge no current, le current bo joto nuk tongkha na. Current bo omo actually tabuk si sema si yang para khapai kho. Hinkhe ayang yaphang to para yaphang tong kho no. Hinkhe aro to already current rok thung omo kolokjak ha. Hinkhe oro chini para o, chini Wanjwisi para o, je chini BJP sorkar phaiwi chini sir Rampodo saktharmani bisingo proti hathaio no kaisa twi chwng kai rwjak ha. Hinkhe omo hai kheno yang dokhin hathaio bo tongo, poschim hathaio, kwchar hathaio, omo hai khe proti hathaio no chwng twini kuno ta obab kwrwi, twi bo kai rwjak ha. Hinkhe boni badei omo to ta yang para kwtal khaphaimani, hinkhe takno current gang rok phaikho. Current gang rok phaiya kho swkangno aini di kaisa omo bai solar bai twi kaijak tongo. Bo tak jora twi pipe rok bojaya kho. Ei koyek dino bojaknai. Tabuk sudu aro solar rwui twi jothesto khlai tongkha. Tak pipe bo kha khe chwng oroni je para kwtal phainai rok chwng joto twi malainai. Haini bagwino chwng chini MLA no, BJP sorkar saisano, BJP sorkarni sohojogita baino je borokni uansukma baino chini MLA ni saktharmung. Taibo chwng MLA no kha kaham ma rwo. Jebabe chini o Wanjwisi kami o jebabe kuno obab kwrwi khe chwngno roi rwphaimani. Haini bagwi je MLA ni saktharmung bono chwng jotoni swkang chwng MLA no belai belai khe kha kaham tei khulumung ma rwo. Taibo kwbangma tongo, sudu chini Killa mokol gana rwo chwng aste aste phunukmani chesta khlainai. Tabuk chwng Wanjwisi o omo hai khe mamano no chwng chini MLA no paimung kwrwi chwng khulumung tei kha kaham ma yapharo. Bwskang salo chini MLA no omo hai borokno no chwng mamani nango. Hai haino chwng jotono koinai chini o saktharmung gwnang MLA borom gwnang Rampodo sir no tei se hai haino chwng boni je achuk thaio chwng toi philai mama khe chini taibo develop nai hi chwng ma uansogo. Hinkhe boni badei bo bo sudu omo ya, boni swkang bo MLA wngya kho swkang, rajniti o haya kho swkang sano bo hodani samung tang tongphuru. Salsa o bo hodani general secretary wngkha, boni yagulo hodani Babagiri mission ni president bo wngkha. Bo president wng tongmani molo kendro sorkarni montri no tobo yakungwi je Joel Orang jino toi phaiwi bo chini Goria hathai o belai school kaham khe tabuk jottoni se school kaham oro wngwi tongo boni saktharmung bai. Bo sudu political leader ya, bo chini somajni bi leader, chini dophani bi leader, kha gwnang, haini bagwi chwng bono belai belai khe kha kaham tei khulumung ma rwo. O lahar wngkha Killa to Thanda Sora thangmani na? Killa to Thanda Sora. Omno karwi tabuk je norok bachai tongma karwi tei borok borok thangnai hin norok tinini o salo? Chwng tini je chwng nukmani chini ganani chwng to Kila ni borok ba. Chwng je chini Kila o tai hachal nukya phano chwng je chwng Kila o nukmani, BJP sorkar phaiwi Sir Rampada ni saktharmung bai Kila o emon chwng sarmani o koyekta jaga o, chwng tlang thangnai ta. Nini sinimung? Ang kheno khoroksa, ang oro para o no aige tongmani tabuk, oro Kila o thangkha. Haphano ang kheno khoroksa Jamatia Hodani wngwi, kaisa somaj Jamatia Hoda Working Committee ni tang bodol ni khoroksa. Ani bumung khe Molindra Jamatia. Hambai. Bok para wngkha mung mo? Omo Wanjwi Bwsai to Wabon para. Killa, Killa under na? Killa under. Wanjwi Bwsa. Tamno tei norok tini sana muchung do? Chwng san muchungmani hinkhe no chwng oro para kha phailaimani twi rokni mungsa bebosta kwrwini bagwi chwng chini MLA no, chini BJP ni Sir Rampada Jamatia no sawi twi intatak sabo sibolo kairwi bebosta khairwjak, current kwrwi phano bo solar bai phano kosto mosto khai kairwi rw hota. Hinkhe haini bagwi chwng bono belai khe hambai ma rwo. Tabuk ato to angko twi ni bebosta wngkha, chalu wngkha mane na? Chalu wngkha. Angkhe twi kwrwng tongmani. Angkhe bomo hai tong, mane bo jaga ni twi nwnglai khe? Aige kheno, yang kuar khurui hathai reke o, mo khe ma nwnglai o, khorsa o oro kuthumlai ma nwnglai o ta. Bisi family na oro? Oro 13 family. 13 family. Para kwtal khuna? Kwtal khalimani para. Tei phani ta kwtal nau jaga ta. Tabok 13 family kusi na? 13 family. 13 family. Bisa kakha. Hingke age to bolong sina oro. Age bolong no, waban bagan. Waban bagan hingke. Age to lama bo kwrwi, current kwrwi, na? Age lama tongphano age soling ta. Soling. Borok tabok sorkar kwtal ta lama kuarma khe khairok lai ta. MLA sir. Hingke tei bo makha. Lama makha, current bo, current makha de. Current khe no bo bo swng rwphaijak lai ha. Rwphaijak kha. Haiphano chalok le wngya kho. Oh, oh. Swngbai jak ta joto. Tung ready wngbai khe ta samo. Ready. Nini mung? Ani bumung Juddho Kumar Jamatia. Kebono MLA sir hambai rwlaikha ta tini. Belai belai khe hambai ma rwo bono. Do. Omo wngkha MLA sir bebosta khairwmani twi hai de. Wanjwi Bwsa bo para kwtal. 13 family ni. Age to twi kwrwi. Tabo twi khaikha. Twi le kaham namle na? Kuno iron no. Rajarshi College of Education and Skill tubui phaikha hasteni ma pharrokni bagwi kothoma kaham tei rwng swrwngwi tongnai sikla siklirokni bagwibo kothoma kaham. Rajarshi College of Education and Skill o course rok tongnai Physics, Political Science, Chemistry, History, Mathematics, Philosophy, Zoology, Education, Kokborok, English, Geography, obo hai kwbangkuk course available tongo Rajarshi College of Education o. Obo bai simi thakliya Rajarshi College of Education and Skill. Teibo tongnai extra curricular activities, tei tongnai other skill sources, mushroom cultivation, medicinal mushroom, obo hai dal bidal kwbangkuk course tongnai only on Rajarshi College of Education o. Teibo tongnai free Wi-Fi campus, tongnai bus ni facilities, tongnai bwrwi rokni bagwi hostel bo. April talni simi chengkha tabuk admission. Rajarshi College of Education and Skill, Bagbari, Lempusora. Kokdukni bisingtwi norok kwrwngna bagwi kokduk wngkha 9873673875, 8729801803.